Knasonggipa sakantikon da·alni bako changsatai ia video-ni bako rimchaksoa. Uandaken da·alni bako anga dingtangmancha an·tangni, angade an·tangni journey ba an·tangni je kattakoba ong·a ong·ja ba chonbo dal·bo jenikoba angade parakaia. Donuna sikja, parakna gita sikaia. Je dake anga skie ra·enga, mai a·selko anga chagrongenga, mai dakgipako anga ma·sienga, mai namenga, mai namjaenga, saniba katta maiba problem donggenchim ong·ode ra·rikna man·ja, angade gimikkon parake on·aia. Je angni YouTube member dongachim, na·simangde angni family gitan, manide family ge·sa gita. Na·simangnade angade an·tangni sikaniko gimikko parake on·aigen. Ong·gijako anga na·sona skiba on·gen, ong·akode angade na·sona uiatgen, aganiba on·aigen, jekoba parakaigen, donuani dongjawa. Uandaken anga mijalo on·tisa kan·dikgipa mingsa kamoniko anga skianiko man·a, na·simang sakantinaba anga share ka·atna gita sikenga. Maina angade dingtang dingtang kamoniko, je kamonikoba anga skie ra·na gita bilongen gisik nanga. Aro anga an·tangde uan skulni gita ba dike poraiani gita dane skianikode ra·bagipa ong·jachona onen. Dingtang dingtang kamoniko sakgipinni dakarikako nie, nike, chanchie, knae, ma·siesa angade uarangko mai dakana skie ra·a. Uandaken anga skia an·tang jeko skianiko man·achim, uko anga sakgipinna skie on·skaenga. Mijalo anga on·tisa kam nangani i·angachim apalchi. Da·ode je kamko anga, je kamko ka·na gita ba target done anga miksonge re·angachim uko anga chu·sokatna gita man·jaha. Manide on·che problem angni maibana sokbaaha, neng·nikataha. Da·ode mai dakana ade gisiko tension ong·aha, suk ong·jaha. On·chia tension ong·emina ka·ona gita dake angade gari sale anga nokona re·baachim saksan. Da·o tiktak ramaba bilongen down ong·a. Da·ode ua down-ko re·bamiting somoio tiktak tension ong·eba re·baia ne. Da·ode ua tiktak down-ona sokmitingo gariba maikana sichipe on·aha. Da·ode da·oni garirangde maikana sichipjokode brake chikja. Da·ode brake angade jegita ga·o ga·oba man·jaenjok, anga chikatna man·jaenjok, rakengaha dakpile. Da·ode mai dakana chabichi anga start ka·engachim gariko, indiba jegita start ka·a, start ong·jea. Ramade bilongen down, rongrongangenga garide. Da·ode angade je ong·na nangode ong·aichinajok nemina, gisiko chanchiachim anga re·angenjok, re·angenjok nemina da·alde. Da·alde bon·telaigenok ian sal sokbaaha angnide re·pilani ine chanchiman·pilachim ande. Da·ode maikana re·angenga, rongrongangenga garide. Da·ode second gear ma third gear-ko donemina anga mai dakana je ong·ode ong·china, je ong·ode ong·aichinajok nemina angade maikana third gear, second gear-ko donemina angade brake-ko wate, clutch-ko wate re·pretaijok. Jeni teni gari start-ba ong·a, indiba kattade uasachim start ong·jagenchimode garide joljol rongrongaenokchim. Angade ukosa biapko niaenjokchim. Badia biapo anga su·ketna melegen, side dake su·ketetna namgen, ukosa niaenjokchim niade. Indiba dingtangmancha Nokgipa somaiko on·taia. Angni janggi tanganio bang·a changon anga dike signigipa ramako re·a dongjok aro bang·en chagrongjok. Indiba da·ona kingking Nokgipa dingtangmancha angko jokatkuenga. Haida maibade maiba donga. Ia a·gilsako tangani, miksongani reason maibade donga. Uandaken ia kan·dikgipa kamoniko anga iakon skianiko man·a. An·chingni janggi tanganio gari salengo ba nang·ni re·mikkanganirango maming saloba tension ong·e, pressure ong·e, jawako ka·o nange, namgija chanchianiko ra·bite an·ching re·mikkangna gita nangja, gari salna gita nangja. Maina gisik jeko chanchigen, uni kri gita ia a·gilsak an·chingna ramakoba mesoke on·a. Na namgijako chanchigenchim ong·ode namgija somai ba ramako nang·na mesoke on·aigen ia a·gilsak. Indiba na namako ra·bite gisiko namako ra·bite chanchi re·genchim ong·ode ia a·gilsak nang·na nama somaiko ba ramako mesokaigen. Iakon anga skianiko man·a. Uni gimin maming saloba janggi tangao nang·ni re·mikkanganirango, nang·ni gari salanirango, maming saloba darangko namgijako chanchie gisiko namgijaniko ra·bite negative pressure ong·e an·ching re·mikkangna gita nangja aro re·mikkangnabe. Maina na·a jeko chanchigen, ukon a·gilsak nang·na mesoke on·aigen, iako pangnan gisik ra·bo. Uni gimin pangnan nang·ni songreanio, nang·ni re·mikkanganio, nang·ni gari salanio, nang·ni pilak kamko ka·anio, pangnan kusi ong·e nama gisiko chanchianiko ra·bite, pangnan Nokgipako mitele, Nokgipao bi·e janggi tangna re·mikkangna gita joton ka·bo, kamko ka·na gita joton ka·bo. Mingsa kattako na·simang sakantina aro aganatna gita sikuenga. Da·ode song damsao saksa sikari dongachim. Da·ode ua sikar ka·gipara burungchi re·angaha sikar ka·na gita, indita re·ang, maiba burungko wena wenani ja·man, adita somaini ja·man mamingkoba man·ja. Da·ode maikana okkrimina biade re·baengachim ramaona, manide nokona re·bapilengachim. Indiba ramara bilongen chel·a sikar ka·na gita se·angajokona burungchi. Da·ode bol dal·preta donga. Da·ode ua bolona sokkimina biade mai dakana neng·takna gita am·aha, ia bolde nama, biapa nama, inode neng·takna namgen inemina. Da·ode mai dakana ua bolara indakgipachim, ua bolo jean asonge ba dongemina chanchigen uan ong·aiachim. Jeko na·a chanchigen uan ong·aiachim. Jadu bol ong·achim uara. Da·ode mai dakana ua mandede ua bolo neng·take gisiko chanchia, aiao angade okkringaha dakpile. Chiba ringna sikenga, chi man·genchim ong·ode ba maiba cha·anirangko cha·na gita man·genchim ong·ode namachim inemina gisiko chanchianchim ua mandede. To tik-tak chanchiaba chanchia ua somoi mai dakana bang·e cha·ani bini sambaona sokbadamaha. Da·ode uko nikemina biade gisiko kusi ong·aha. Are, maidake cha·anirang sokbajok. Ai namaijokde. Da·o tikse cha·aha, cha·aha, cha·aha. Adita cha·ani ja·man biade okkaemina gisiko chanchiaha. Aiao tikse cha·anikode man·jok, cha·jok, indiba chian dongja, chikoba man·ode namachim. Da·ode adita somoi ja·man chiba maikana bini sambara sokbataia. Da·ode biade uko nikemina kusi ong·aha, chi ringaha. Da·ode mai dakana adita somoini ja·man ua mandede cha·jok ringjok, okkajok, kusi ong·timakemina, jeba ong·bo dikdiksa neng·takatgen inemina tujok biade. Adita tuani ja·mano bia maikana gisiko chanchiaha, mikraktaemina chanchiaha. Hit, angade burungming burungsa iade. Aro matburungba bang·a. Uni kosako angade ino tue rokuenga. Ja·man janggil matcharang re·bae angko chikjokosa ine gisiko chanchia. Tik-tak chanchiaba chanchia matchaba re·bae biko chikangbebeaijok. Da·ode mai dakana ua bolara maika jaduni bol ong·achim, na·a jeko chanchigen, ua nang·na ong·aiachim. Da·ode bia chini gimin chanchia, chiba binona sokbaa, cha·anini gimin chanchia, cha·aniba binona sokbaa, indiba last-o bia namgija negative chanchianiko chanchiaha, matcha re·bae angko chikjokode. Ia namgija chanchianiko gisikona ra·baani a·selo mai dakana, matcha re·babebe bikode chike ra·angsrangaha. Da·ode mai dakana ia kan·dikgipa kattaniko an·ching iakon a·bachengo anga jeko aganachim iakon skianiko man·kua inikoba. Je dake an·ching chanchigen, ugitan an·chingna ia a·gilsako ong·aigen. Na·a a·gilsako je dake nigen, ugitan na·a ia a·gilsako nikaigen. Ia a·gilsak indake ong·ja, na·a jekon chanchienga. Ia a·gilsak indakesa, na·a da·o je dake ong·enga. Uni gimin, na·a je dake ong·gen, ugitan a·gilsak ong·aigen. Manderang agantoka maiken. A·gilsakan namja indide anga name mai namgniko man·gen. Anga name mai lap. Da·ode mai dakana anga na·songna aganenga. An·ching change ong·genchim ong·ode ba an·chingni re·mikkanio an·ching pangnan ku·monge nangrime an·ching kusi ong·e namako dake janggi tanggenchim ong·ode, ia somai salba an·ching sakantina namgipan ong·aigen. Uni gimin pangnan name janggi tangbo, kusi ong·e janggi tangbo. Ia kan·dikgipa golpochi haida na·simang sakanti maibade skianiko man·naba donga. Uni gimin da·alde ong·katja roaenga nokon. Gisiko chanchia na·simang sakantina alimila kan·dike videorangko tariato namgenkon, maina tarigija ru·utaha. Uni gimin anga nok kosakona dobaemina na·simang sakantina videoko tariatenga. Uni gimin chakchike knaanina na·simang sakantikon mitela aro mingsa katta. Jerangan angko follow ka·engachim, na·simang sakantiko anga request ka·a. Aba bilongen hard work ka·enga da·o miting. Problem bilongen sokbae angni janggi tanganioba. Jekon anga na·simangna skisoengachim aro skiengachim, ua gimik kattaan, jekon anga chagrongkuja janggi tangao, ua gimikko anga da·o chagrongenga. Uni gimin na·simang sakantiko anga request ka·a. Pangnan bi·ao angnaba gisik ra·bo, jakode angni miksongani, angni target, angni chanchiani, angni re·mikkanirang ong·ramjachina aro Nokgipani skani ong·china. Uni gimin angni joton ka·anio bang·a neng·nikaniko warachakna gita angna bilko man·china, bilko on·china, pangnan angna bi·ao gisik ra·bo aro na·simang an·tangba, na·song an·tangtangba pangnan name dake dongna gita joton ka·bo. Aro badiaba kattarango haida pressure ong·ani a·selo ba hard work ka·na nangani a·selo, joton ka·na nangani a·selo anga an·tangba da·o mitingde bano banoba mistake-rangkoba ka·mana gita dakenga. Aro na·simang sakantina haida maiba mistake-rangko ka·man·genchim ong·ode angko kema ka·bo, jonggipa, adatang, ine chanchie. Uni gimin na·simang sakantikon chakchike knaanina mitela.